Merhaba, geçtiğimiz aylarda Neo Home Robot sosyal medyada oldukça ses getirdi. Şimdi hem bu robota hem de 2026 yılında satışı planlandığı söylenen diğer robotlara bir göz atalım istiyorum. Tabii ki Neo Home Robot baş karakterimiz bizim. Bir de çok ses getiren markalardan bir tanesi de Figür markası. Hatta BMW fabrikasında çalıştırılmaya başlanan robotlar vardı, emekliye ayrıldı. O da işte Figür 02 iterasyonuydu. Mesela bir de Figür gibi Daft Punk kaskı takmış olan Tesla'nın Optimus modelleri var. Yani endüstriyel tasarım olarak iyi modeller. Zaten benzerlikleri biraz fazla Figürle. En son Tesla tanıtımında bu modelleri kullanmışlardı. Hatta ortaya çıkmıştı, o robotlar aslında uzaktan kontrol ediliyordu. Neyse, zaten Tesla yapmış olduğu açıklamalarda satışlarını ertelediği, bazı açıklamalarda da üretimlerin durdurulduğu ama sonra yalanlandığı böyle karmaşık haberler var. Fakat şunu biliyoruz ki Tesla zaten ilk etapta bunları satmak yerine kendi fabrikasında çalıştırmayı düşünüyor. Benim isteğim daha çok önümüzdeki yıl, yani 2026 yılında beta olarak satışları başlayacak ve ev yardımcı robotu olarak tanıtılan daha insansı robotları inceleyelim. Çünkü tanıtılmış çok fazla marka var son zamanlarda. Özellikle Çin markaları. Mesela Ubitek markası var ve gayet iddialı bu konuda. Yani zaten Çinliler tasarım konusunu biliyorsunuz ilk etapta çok ciddiye almıyorlar. İlk başta sorunu çözmeye, ihtiyacı karşılamaya yönelik işler yapıyorlar. Daha sonra takdir edersiniz ki biraz taklitlerle ilerliyorlar. Otomobillerde zaten bu süreci gördük. Kısaca Amerika gibi böyle biraz daha pazarlamaya yönelik hamleleri çok fazla olmuyor. Tasarım olarak çok ilgimi çekmediği için ilk başta Çin modellerine çok fazla değinmeyeceğim. Bunun dışında tabii ki sadece fabrikalara yönelik işte belden aşağısı olmayan robotlar var. Sadece kollardan oluşan robotlar var. Yani endüstriye uygun olarak yapılmış birçok robot var. Hepsine değinmek istesek zaten video büyük ihtimal 2,5 saat falan sürer. Aslında tüm bunlar biraz heyecan verici, biraz da korkutucu. Çünkü ben üniversiteye girdiğimde tasarım okurken cebimde sadece Siemens'in küçük böyle tuşlu telefonu vardı ve şu an aradan geçen o kadar büyük bir zaman olmamasına rağmen robot teknolojisi konuşuyoruz ve bu robot teknolojilerinin bir yıl sonra evlerimize girmesinden bahsediyoruz. Bu hem bir noktada heyecan verici hem de bir noktada ürkütücü aslında. Neo'nun yüz formuna baktığım zaman aklıma ilk gelen şey kesinlikle Ben Robot filmindeki o ilk nesil robotlar oldu. Bilmiyorum, hatırlar mısınız? Onların da böyle masum bir yüz ifadesi vardı. Üstündeki kumaş dokusuyla gerçekten de böyle boğazlı kazak giyinmiş bir insan varmış gibi hissettiriyor bana açıkçası ve aslında hedefledikleri şey de o. Bu bir noktada evdeki arkadaşınız olsun, işte dostunuz olsun, biraz sohbet edebileceğiniz yalnız insanların veya işte bakılması gereken yaşça büyük insanların yanında dost olacağını düşündükleri bir stratejileri var. Elbette ki ev işlerinde ağır aksak da olsa ilk başta yapacağı öngörülüyor. Ama itiraf etmeliyim ki hani ben bu boğazlı kazak yapısı ve yüz ifadesini oldukça sevimli buluyorum ve orada biraz hedefi tutturmuşlar gibi gözüküyor. Buradaki mesela şu formu düşünün. Gerçekten de hani evdeki bir kazağa girmiş de sokağa çıkarılmış bir robot gibi duruyor. Zaten buradaki amaç kişinin bağ kurması. Onu gerçekten dost olarak benimsemek ve kesinlikle zararsız göstermek. Modelin iç yapısı biraz daha böyle 3D printer'dan baskı gibi dokusu var ve bu da o yumuşaklık hissini, hani dokunduğunuzda veya bir yere düştüğünde size zarar vermeyecek ve yumuşak hissettirecek bir yapı kurgulanmış. Diğer taraftan bu bir strateji de olabilir. Gördüğünüz gibi bütün vücut tek bir kıyafet giydirilmiş gibi gözüküyor. Örnek veriyorum, işte Tesla modeline mesela baktığınız zaman burada bir sürü eklem parçaları var. İşte kollardaki eklem parçalarını görebiliyorsunuz. Bunlar bir noktada onun endüstriyel bir ürün olduğunu gösteriyor. Bunu en iyi şekilde gizleyen ve gerçekten bir endüstriyel tasarım tadıyla yapan marka bence Figür markası. Ben Figür markasının gövde yapısını da çok beğeniyorum. Zaten burada en hoşuma giden detaylardan bir tanesi. Yine aynı boğazlı kazak gibi bir sistem uygulamış fakat premium kalite endüstriyel tasarım ürünlerde görmüş olduğumuz donanıma sahip. Bu tarafta büyük ihtimal Tesla'nınki belki prototip aşamasında olduğu için zaten açıkta olduğunu görebiliyorsunuz. İşte bu açıktaki o eklem yapılarını gizlemek için Figürde yapılmış olduğu gibi bu şekilde ince işçilikle iyi bir kalıp sistemiyle premium bir markaya çevirmeniz lazım bunu. Bunu yapmanızı önleyebilecek en iyi taktiklerden bir tanesi de ona bir kumaşla kıyafet giydirmek. İşte burada Neo firmasının yapmış olduğu taktik de bu. Bütün o eklemleri kalıp işçiliklerinden kurtularak ürünü daha uygun fiyatlı çıkarma imkanı elde etmiş olabilirler. Bunun bir noktada hem robotu sevimli göstermek hem de aslında maliyetlerden düşürmek için güzel bir taktik olduğunu düşünüyorum ben. Evet, bu tarz bir kumaş yapısıyla giydirmek maliyetleri düşürebilir fakat bir noktada Neo'ya baktığım zaman biraz daha böyle çocuğun eskilerini giymiş de üstüne tam oturmamış gibi böyle
pot pot yapılar görüyorum. Bu üstüne büyük mü oldu işte, neyse seneye de giyer gibi böyle garip bir görüntüsü de var. Yani o premium hissini gerçekten vermiyor. Evin ezilmiş bireyi gibi duruyor biraz benim gözümde. Bu tarafta figür hani en başta dediğim gibi premium duruşunu sergiliyor. Ama güven olarak baktığınız zaman bir güven yaratmaksa figür biraz daha evi koruyan bodyguard gibi gözüküyorken Neo gerçekten de hani verilen görevi yapan, evi temizleyen, yardımcı olan bir robot gibi gözüküyor. Yani endüstriyel tasarım olarak Neo aslında yapmak istediği şeyi başarmış gibi duruyor. Bu tarafta figür de doğrudan hedeflediği yer aslında ev yardımcı robotu değil. Daha önce söylediğimiz gibi BMW'de çalıştırılan robotlar bunlar. Yani sanayiye de katkı sağlamak istiyor veya belki de savunma sanayiye girmek istiyor. O yüzden onlar da doğru noktada ilerliyor ve ürünlerini premium ve gerçekten kaliteli buluyorum ben. Genel olarak şöyle bir kaygı oluşacak tabii ki. Güven problemi, işte açıklar, hacklenmesi vesaire gibi birçok güvenlik açıkları olacaktır. Fakat bu evinize kapınızı açtığınız herkes için geçerli. Zaten Neo firması da bunun farkında ve bunların zaman içerisinde çözülebileceğini ve önlemler alınabileceğini de kendileri söylüyorlar. Bu kısımlara çok fazla girmek istemiyorum. Fakat tasarım üzerinde o güven hissini oluşturmanın da yolları var. Ne demek istiyorum? Neo gerçekten bir çift göze sahip. Yani doğrudan size bakıyor hissini veriyor. Ve doğrudan size bakıyor hissini verdiği için biraz daha gözetleniyormuşsunuz hissiyatı yaratıyor benim gözümde. O yüzden belki biraz daha insansı veya hem işte yukarıdan aşağıdan kapanabilen hem belki dairesel olarak kapanabilen bir mercek yapısı isterdim. Yani ben robotu kapattım, bir köşeye koydum veya işte robot şarj oluyor ama şu an işte çalışmasını istemiyorum dediğim noktada o bir çift gözün bana bakıyor olmasını istemeyebilirim. Aynı zamanda işte bir göz kapağıyla ifade vermesi daha güçlendirilebilirdi. Üzüntü, işte şaşkınlık vesaire gibi bazı ifadeler verilebilirdi. Zaman içerisindeki modellere bunun geleceğini ben düşünüyorum. Duyguları ve ifadeleri taklit etmesi ne kadar gerekli? Belki çok gerekli değil ama evin bireyi, evin dostu gibi bir yerden yaklaşıyorsanız belki de gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu problem figürde veya diğerlerinde yok mu? Kesinlikle var. Mesela figürün de ucunda bir kamera var ve o da kapatılmıyor. Ama Neo'da işte bir çift gözün size bakıyor olma hissi daha böyle bir garip bir duygu. Bu tarafta da o problem var zaten. Bu genelde robotlar üstündeki bence en büyük problemlerden bir tanesi. Nitekim laptoplarımıza bile işte o kamera kapağı yoksa bile onu alıyoruz ki kapatıyoruz orayı. Bu da iyi bir detay olurdu açıkçası düşünülmüş olsaydı. Fakat böyle bir cihazı zaten evinize alıyorsanız hani bu tarz kaygılardan arınmış olursunuz diye tahmin ediyorum. Bu yüzden bunu da çok fazla eleştiri konusu yapmanın bir anlamı olmayabilir. Diğer tarafta şöyle bir kaygım var. Neo ile ilgili özellikle. Her ne olursa olsun bu 1.60 boylarında, 1.65 boylarında bir robot ve o giyindiği elbise yapısıyla baktığımda ve kafa yapısı da buna çok uygun aslında. Ya bunun içinde sanki biri var hissini uyandırıyor bende. Bu tarz kaygıları büyük ihtimal bir sonraki nesiller yaşamayacak ama biz hani takdir edersiniz ki TV'ler ilk çıktığında, radyolar ilk çıktığında geçmiş nesillerimizde duyduk. İşte televizyonun içinde küçük insanlar var, radyonun içinde insanlar var, oradan konuşuyorlar filan dendiğini gördük, şahit olduk bunlara. Aynı şekilde bu robotun da içinde insan mı var acaba hissini kapılmak bence gayet insani bir duygu. Yani eve geldim ve ya acaba benim robotu hani atıp içine biri mi girmiştir, girmiş midir diye kaygılanmak veya bunu düşünmek bence gayet insani bir duygu. Bunun önüne geçmek için işte sadece bel bölgesinin açık olmuş olduğunu düşünün şurayı. Kollar yine aynı kalabilir, ayaklar yine aynı kalabilir. Sadece bel ve kalça bölgesinin biraz daha robotvari olduğunu gördüğümde tamam evet bunun içine kimse giremez. Otomatikman bunu söylüyorum hemen. Bunun taşınması bu tarafa fikri beni biraz daha cezbediyor. Yine de tabii ki bu hani kaygılarım çok gerçekçi değil. Birçoğunuz belki de diyecektir ki ne alakası var? Onun içine kim ne zaman nasıl girsin veya mümkün değil. Ben öyle bir şey hissetmem de diyebilirsiniz. Zaten bunlarla ilgili yorumlarınızı lütfen yazın. Sizin düşüncelerinizi gerçekten bu tarafta merak ediyorum. Bir diğer tartışma konusu da bu robotlar neden insansı? Yani neden insana benzetmek zorundayız? Nitekim bazı kesimler robotların işte ayakları olması gibi durumları denge problemlerinin çözülmesinin çok zor olduğunu düşünüyorlar ve hani bununla zaman kaybetmek yerine farklı alternatifler neden getirmediğini, işte tekerlekli bir ev yardımcı robotun iyi olmasın diyorlar. Bunu yapmaya çalışan bir marka daha var. Onu da bir göstermek istiyorum. Sunday Robotic markasının yapmış olduğu Memo adında bir robot var ve bu robot teleskobik bir vücuda sahip ve ayakları gerçekten de yok. Yani bir tekerlekli sistemle ev içerisinde gezebiliyor. Zaten tasarımına baktığımız zaman biraz Lego
figürünü anımsatıyor. Evet, tatlı ve şirin gözükse de bana daha oyuncaksı gözüküyor ve çok benim tarzım değil. Ama mutlaka sevimli bulacak olanlar vardır. Yine gözleri olan bir karakter ama gözleri olmasına rağmen işte kamera mesela şuraya koyulmuş ve bu gözler daha size bakıyormuş gibi hissettirmiyor karikatür yapısından ötürü. Fakat burada Neo'nun işte buradaki bu teleskobik yukarı doğru hareket yapabilme özelliğiyle ulaşılamayan noktalara da ulaşabilip bir şeyleri rahatlıkla yerleştirebileceğini gösteriyor. Bu elbette Neo ve diğerlerinde daha sınırlı, yani kolunu kaldırabildiği noktaya kadar ulaşabiliyor ki bu tarafta Memo'ya baktığımız zaman Memo'nun kollarının da zaten oldukça uzun ve daha güçlü yapıda olduğunu görebiliyoruz. Yani bu da hem denge problemini ortadan kaldırdıkları için bir şeyleri daha iyi kavrayabilir, daha fazla ağırlık kaldırabilir ve daha rahat bir yerlere ulaştırabilir anlamına geliyor olabilir. Yani evet, bu kişiler bir noktaya kadar haklılar. Neden denge problemleriyle uğraşarak süreci biraz daha zorlaştırıyoruz? Hani bir tekerlek vasıtasıyla bu ürünü biraz daha kullanışlı ve pratik hale getiremez miyiz? Fakat kısa vadede bu avantajlı gözükse de bence uzun vadede çok avantajlı durmuyor. Nitekim benim düşüncem robot sektöründe denge problemini çözen, insansı ayak ve insansı el formlarını gerçek anlamda çözen sektörün lideri olur. Bu tamamen benim şahsi düşüncem. Çünkü niye bunu düşünüyorum? Öncelikle bu sektör sadece işte bir apartman dairesiyle sınırlı değil. Ve bu robota birden çok görev verebildiğinizi düşünün zaman içerisinde. Yani markete yollayabildiğinizi düşünün mesela. Veya bahçeniz de var. Yani bahçeye çıkıp çimleri de biçecek. Merdivenlerden çıkıp üst kattaki çocuğun odasını da düzenleyecek. Veya işte bodrumdan bir şeyleri alacak. Bunun için en iyi yöntem insan gibi ayakları olması ve elleri olmasıdır. Bunu çözebilen kesinlikle bu sektörün galibi olur. Keza kendi sektörümden bir örnek vermek istiyorum. Bir 40 veya 50 metrelik bir yat düşünün. 8 veya 9 kişi, 8 civarı bir crew ekip oluyor. Kaptan hariç varsayalım. Bunun için de teknede en az 80-90 metrekare bir hacim kullanıyoruz. Tekneler zaten dengeleyici de olsa günün sonunda sallanan bir ortam. Günün sonunda dengesiz bir ortam. Farz edin ki biz bu yatın içini 5-6 tane robotla doldurduk. Yine farz ediyoruz ki bütün denge problemleri çözüldü ve gerçekten insansı bir şekilde bütün sorunları giderebiliyorlar. Bu noktada bir teknede 90 metrekareyi crew ekibi ayırmak yerine sadece 10 metrekareyi bir şarj odasına ayırarak bütün hizmeti robotlarla almak mümkün. Bu tekne sahibi için de oldukça ilgi çekici olabilir. Sadece bu da değil. Ben çok uzak gelecek olarak görmüyorum. Uzuv transferinde de bunlar kullanılacaktır. Yani bacağını ve kolunu kaybetmiş insanlara çok yakın bir tarihte hatta bu nakil işlemleri büyük ihtimal yapılacak ve bunu bütün bu denge problemlerini çözmüş olan firma başaracağını düşünüyorum ben. Nacizane elimden geldiğince birkaç insansız robotu değerlendirmeye çalıştım tasarımlarını. Her ne kadar beni korkutsalar da bir noktada gerçekten heyecanlandırıyorlar da. Ne olacak, nereye gidecek ve ne kadar gelişecekler hem görmek istiyorum hem de bir noktada iç sesimde biraz daha yavaş gelirlerse iyi olur diyor açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Bu tasarımlar arasında hangisine ne görev verirdiniz? Bana bunu yazın. Sizce bu robot teknolojisi biraz hızlı gitmiyor mu? Yorumlarda buluşalım.